Jichhaxa provincia uksanakata yatiyäwinakax utjarakiw, markachirinaka. Provincia Aroma, municipio Sica Sica, La Huachaca markanxa apasiwayiw mä jach'a congreso provincial chhijllañataki machaqa jilïr p'iqinchirinaka, akax organizaciones campesinas ukanaka irpxarupxañapataki. Ukhamarakiw aka jach'a tantachäwinxa amtawayapxatayna ch'amanchaña Evo Morales jilïr irpiriru. Congreso orgánico jach'a jikthaptäwiwa apasiwayaraki provincia Aroma, municipio Sica Sica, localidad La Huachaca markanxa, kawkhantixa chikancht'asiwayapki paqallqu centrales agrarias. Ukampirusa amtäwinakawa qhanstasiwayarakitapa. Ukanakasti akirinakwa arst'awayaraki Franklin Flores, diputado Movimiento al Socialismo tuqina irpirixa. Pasiw sábado domingo, mä resolución apsutarakiwa dentro de la comisión política, satarakiwa kunkanchayaña wakisipxi hermano presidente Evo Morales, ukhamar. Phuqhañapataki Agenda Patriótica 2025, ukhamaw apsutu aka congresonxa. El Congreso Orgánico de la provincia de Aroma ha determinado, ¿no?, trabajar para que el presidente Evo continúe como presidente hasta el cumplimiento de la Agenda Patriótica 2025 y la recuperación total de la dignidad, soberanía, ¿no?, y transformación de nuestro país.